Haleluya. Kaitor kaham. Bini hamjangma khairuma te paifle molbrung bangai kublung khaliu. Haleluya. Faidi jong tin hai noi khana laifinaai 1 Corinthians chapter 1 verse 19 no elma kathar bible ni kok juno tam sai khnari jong pore lai no pisa. Haleluya. Hai hini sawo elim bago hai hinui sawo ang elim gunang rogni elim no sokmor nai haiso. Haleluya. Sinai nuknai rogni simung no ang samung chugya kolai nai. Haleluya. Hai sawo jetabo gawang ma borok tonggo saka kaham bising hamya obai borok tong saksano kristen kaham ini gosu joto saimano siwo babo kaitun egen samung khlai tongo boroni simung numung rono kaito sokmor nai sa. Haleluya. Bo jungno tam saimale bo saksano kristen ini gosu te puito bo khlayu khlai ya puito khlayu apan bo tamo hintong imale o kaito ni phurungjak man lamano hiya te sia lamano hingu kerong ni lamano hingu haike saksano beleno phan gana wan sugui te bini phan bai te kaito ni mokolo kaham hijangna ni bangai bo u samno khlayu sungno tamu saimala ro srai sawo simung sinai rokno ang samung chugya khlainai haiso borong ni simani je Thailand kaito ni against samung khlaimani borok je saksan phan bai borok kaito ni mokolo kaham phunna nayo borong ni simung rono kaito tam khlaini male samungo chugya khlainai haiso. Haleluya. So oban bangani jong saksan yakung bai kaito ni mokolo kaham hinjangna bangai taba sadi jung kaito ni mokolo kaham ngai ke chini kaisano lama Jisu Kristo. Haleluya. Chin Jisu Kristo ne hoite se jong kaito ni aro mokolo kaham ke nukjanai chini lama nungkha Jisu Kristo chamung nungmung kanmung langma mathangjangmung hamsaja kubui kathar bebak Jisu Kristo oban bangino jung kaitor be hachal nglai tongmani te sungsoko kluklai tongmani te mathangjang langma bai hachal nglai mani obono tamo khlaikan male chini kaitor. Haleluya. Chini subreung kaitor chono hamjangna bangi bo tamo khlai sungsung sogo kalai tongmani monam sanamo klot tongmani te monam sawite harpek but yoto kukjang tongmani bo tamo khlaiga jungno hamjago jungno bo mathangna bangai tamo khlaiga male bini sokdari sa sajala subrayu Jisu Kristo no rohaka te Jisu Kristo o hayungo sungsok gana haka acheka pap gana haka acheka gwal no ga acheka te gorib kha sepeka nini ani bangai o sungsar ni bangai be joto borok ni bangai bo tamo khaika bini langmano yafarka bini bahan sakagrika bini thui katarbeka chungno chini sungsokno susakai ke kaitor Jisu Kristo ni thui bai chungno paiye te tabo kathar khlaika aboni bangai no norongno sawo je tagbo Jisu Kristo na puito khayaro jora tongo phaidi mathangjung langma manko saksono obai ta wansuk chidi ang te chuglia pap ganang hamya tang kathar ngai maya obahaya nini bangai Jisu Kristo theka ani bangai Jisu Kristo cross saka wo theka kanta buja ka beni theka tharbe chono sarsaka bas nini bangai kotor samung buya nini bangai bas usuk sari no bisas khaite puito khayai o Jisu Kristo nungno ani subrai nungno ani malik nungno ani bangai cross bal khai nino puito khai dite ke gosil asugno no kaito no mokolo kaham te hamari te mathangjang langmano manchnai. Haleluya. te abon bangai chung surung bangor kaham man tongo te saksano elem ganang tawan sukjaksti mane elem nim meaning engkha saksano gyan ganang tawan sukdi kereng tawan sukdi nongboino yakse kaisa sulani sakang nini saksano nai di chung yakse kaisa buino haiki surka ke chini ayang te kai besuk sur tong kaitam sur abon bangai wan sugui chung kok salai nangai te kubuite mathangjang langma chung Jisu thani mankha abon bangino elma katharo chongna phurungu hai. Haleluya. te abon bangino saksano borokotor nita wansuk sidi te saksano belaino sijak rungjaka tangjadi kaito ni tolawo tongdi
tei Jisu Kristo ni lamao hingfaidi eke chung mathangja mulang manmansana Jisu thani haleluya narono jotono te hambaya puru paifle te khanai toma bangai te paithak jora khanai toma bangai haleluya te naro katalangai Hayung TV YouTube channel faidoma ke subscribe khadi like khadi teibu chung kubui kathar te elma kathar Bible ni kauna sranglaine te saiman laine teibu kaham ke sranglayana haleluya te narono paifle te hambaya puru kaitor love saktum amen